Ziangkim hi na hrangah ka hlan, na duh bangin i hmang ve aw. Zatlaknak le buainak pawl khal kan nunnak ah thleng ṭheu hmanseh, ka ṭih lo ding Bawipa na um cu. Ṭih nawn hlah uh, phang nawn hlah uh, na hnenah kumkhua in ka um, tiin Bawipa'n thu in tiam si. Thih tiang ṭuan man ning la Bawipa i hna ka zam thei lo a duhdawtnak, ka ziangkim hi na hrangah ka hlan, na duh bangin i hmang ve aw. Na duh bangin i hmang ve aw. Na ta ka si a kumkhua in. Maw Bawipa, na hnenah lungawi thu kan lo sim, kan tlun ih na zaangfahnak ruangah hin leisual nomnak cen ih voi tampi a sual hmanin in ngaidam duh zaangfahnak in in ko sal. Kan nunnak lamtluan in hruaitu Bawipa, ziangtik caan khalah in hngilh dah lo. Kan harsat vansannak phurrit in sawmtu, mangbang caan bawmtu nai bik na si. Laksawng peknak caan si leh ding. Cun, hlarem LCYF kha, a thuai ah kan run ṭhin sawn ih, innsang hrang thlacam cumi ṭheh khan, hlarem LCYF kha tawk khan kan run thleng a si ti kha ka run sim. Cun ti le rawl hrang, thlacam ṭheh khan keimah. Pathian in hruai dan ka ruah tikah, atu dawt zaangfahnak a mak tuk e. Sual sung i ka ral ding in siang lo hi, duhdawtnak in ka nun lam in hruai. Ka lungawi Bawipa na hnenah in hruai dah hi kan hrangah a ṭha. Vuinak ding hrimhrim hi ka nei lo, ka duhdawtnak kan hrang a luang liam e. Sual ruang i kan nunnak a co caan ah, na zaangfahnak in kan nun lam in hruai. Sual sung i hlawhral ding in siang lo hi, na duhdawtnak sungah in hruai sal. Ka lungawi Bawipa na hnenah in hruai dah hi kan hrangah a ṭha. Vuinak ding hrimhrim hi ka nei lo, ka duhdawtnak kan hrang a luang liam. Thleidan i harsatnak kan ton caan le, ṭhingpin vansannak kan ton caan khalah, bawmtu nai bik kan kiangah na um, kan hnangamnak bik hi a si. Ka lungawi Bawipa na hnenah in hruai dah hi kan hrangah a ṭha. Vuinak ding hrimhrim hi ka nei lo, ka duhdawtnak kan hrang a luang liam e. Kan thinlung ah nikum kum hrek hrawng a si khan, khuangpi khuangte vek rori in thum aw tuk lo hin, hla kan sak ṭheu vekin lungawi thusim ding ka nei pa kan timi kha kan innsungsang ah hin nasa zet in a um i, kanmah lam kan von zavaw i tikcu caan hman le kan duh khat lamah mi le kan hmaisong ziangah ti si len kan von tuah lo ding kan ti si len kan thinlung ah hin nasa tukin Pathian ah hin kan lungawinak um fawn si. Samuel bung 1nak bung 17 cang 18nak ah David siangpahrang in Pathian hnenih a lungawinak ah hitin thla a rak cam i, Maw Bawipa Pathian, kei hi zianghman a si lo. Ka hrangih thil tuahmi hmuahhmuah co dingah a tlak hrimhrim lo. Ka innsang pawl khal an tlak lo, ti David siangpahrang in Pathian hnenih a lungawinak thu tete hi ka thinlung ah nasa zet in a suak i, cucu a khai tiin kan ti lo ding tiin ka thinlung ah von a riahter i von daihter hi caan tampi ka tum nain sihmanhsehla, leiba hi tuk Pathian hnenah kan nei kan thei tuihsun ah ziang kha lo men mipi kan tam ah maw, kan mal ah maw, Pathian hnenih kan lungawinak hi sim lo thei kan si lo ve tiin kan sim ding kan ti a pek ahcun mipi lam nan dinhmun le hnaṭuan hnen kan si tikah kan lo hmaisong tuk i Sunday kan bah ding le rawngbawlpi keh le hor ummi pawl kim ten tuihsun ah nan hmel lo hmuh vekin lo hmuh le kan duh. Zarhte ni kan ti si len, zarhte ni hi LCF lawng si lo hi kawhhran tin deuh thaw kan thlacam caan a si lalai. Cunah ziang kha lo le tiin tuihsun hi a remcang ngaidam thei zia, Pathian ih a thinsau zia, Pathian ih in cawmnak le Pathian ih in humhimnak pawl kan sang in kan ruah tikah hin a nasa hi kan ti tuk lawmmam i, tuihsun ih a ra suaktu lak khalah hrekkhat ruah dan ahcun ai mak lem lo tuk aw, kum 10 cu mi in tuah zik sehla, hei, khi mikip ih tuah ding a si si tiah tla kan ruat thei men nain kannih innsungsang kan pah tlangmi kan boruak le Pathian in hruai dan kan ruah tikah hin a nasa hi kan ti tuk lawmmam i, ṭhuai tak a va i a thup tein ka va awng si. Cutawk ah khan kha Malaysia ringgit in 745 cek ci si. Cu Pathian hnenah lungawi thu ka sim i a rak thei bik in, cucu tum hrim rori kut hum a si ding ah ka ti i ka rak suak sal i samang kha ka ron i, hi ziangtin ha si ding, keimah lo in pe maw, saya zate in pe maw, ziangtin ha ka ti ding. Samang kha in ti sia pa ziang kha lo len Pathian a lo pek si ding. Kannih tla kan um ko ban in hum lo. Curuangah himi cu pakhat khat ṭulnak Pathian in nan neih ruangah a lo pe si ding in ti. Cucun kei khal in si ngai ding ka ti. Cule vete kan zoh ha in humtu ding si kha a ruat in hruai tin a hong ṭum i kan LCF member khalah ka hawl i Thuthang Ṭha ka simnak Malaysia khalah ka hawl rero. Ka lang khalah kha tawk ni a ra khawmtu nan um maw ti hi tu hi kum ziat meng ha si ding a hawl ka hmu suak lai. Khat lamah kan lakah Pathian vancungmi vek te rak khawm te si ke maw ka ti a ngaihnak hi ka thei lo. Cutiin ka va tlung i Sanui hnenah hin ni ka sim i Pathian nih lungawi thu kan sim i leiba tete kan neihmi le a ṭulmi kan von pe a hlei khal hlei lam. Tuisun ni tiang hi ka von mitthlam i minung cun si ko ding i nan min lo le an min tak nan ṭul loin Pathian hna ka ṭuannak ah ti rori in min theih duh loin in hum si ko ding ti ka ruat i tuisun ni tiang hi Malaysia ah kum ziang maw ti zat ka ron ṭuan pe LCF ah hin full time in hna ka ṭuannak in lo cing ten kum 6 a si khan in khami ni kut in humtu kha ka thei hrih lo si. Amah in a thup maw, Pathian a thup maw, a ngaihnak ka thei lo nan ka feng em em mi ziang ha ti si len kan renmi Pathian hi a rin um ti hi ka fiang si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. Harsatnak caan khalah kan mualpho hi in siang dah lo. Cutiin damlonak kan ton caan khalah mangbangza in ṭul a si le keh le vorh minung a hmang. Ṭul a ti si le theih lomi lam hla tla a hmang in. Bawipa zarah kan nung kan tam, Bawipa zarah kan cawlcang thei, Bawipa zarah thil ṭha phunphun kan phut lo tiang ruang lian in kan dong, Bawipa zarah. Kan nunnak lamtluan in hruaitu Bawipa, ziangtik caan khalah in hngilh dah lo. Kan harsa vansannak phurrit in sawmtu, mangbang caan bawmtu nai ding na si. Khuazing pawl maw nan biak sawn ding, asilole atu ih nan umnak ram Amor miphun pawl ih khuazing pawl deuh so nan biak ding? Hril uh, kei le ka innsang cun Bawipa kan biak ding a si, tiah a ti. Pathian in Ca Thianghlim kan siarmi kan zate hrangah thar in thluasuahnak peksak hram seh. Amen. Tawk ih kan tarmi kha kei le ka innsang cun Bawipa kan rian ding a si. Himi hi atuihsun ih kan ruah ding ih ka duhmi cu thu pathum te tawite kan rel ding ih Joshua in kei le ka innsang cun Bawipa lawng kan rian ding a ti tikah a thinlung ah ziangmi ha a tumtah ding, ziangmi ha um ding, asilole ziangmi ha phum a tel ding timi kha thusuhnak vekin a pathum te rel ka duh ih, hitawkah kei le ka innsungsang Bawipa kan rian ding, Bawipa rian timi hi thil serious zet pakhat a si. Thutluknak tuah ding ih har zet pakhat a si. Capoh thil thu si lo timi kha hmaisa ka rel duh. Joshua in mi sim ah hin a thupi, a thutak ngaingai a si. Hi zohman in fiang lo in amah duh pasuak in Pathian hnaṭuan ding a hrilnak amah lawng si lo in a innsang zate in background malte ka lut ding. Khami san lai ah hin Israel hnam hrimhrim ah hin innsang pa bik hi thuneitu, luban hruaitu a si. Pa bik in kan feh ding ti cun nupi fanau pawl hin mi khun suh khal theih lem lo si, thlun hngal si mai. Kan to ding si le to thluh, kan ding ding si le ding ding. Cuti vek khawp in thuneitu, hruaitu lu an rak si. sin a hreh lo. Ka kulhpi Bawipa ih ṭangah a um a nuam. Kan Pa Pathian ih duhdawt zaangfahnak, Fapa Jesuh Khrih zaangfah lainatnak le Thlarau Thianghlim lamhruai umpi pawlkomnak cu tuni Bawipa hnenih lungawi thu simtu Sia Henry tu innsungsang siseh, lungawipi a rak rak suaktu nan zate tlunah khal siseh, tu le kumkhua in hmun camcin hram seh. Amen. Kan umnak ah kan to sal ding aw. Rei lo te innsang lam in kan run la duak ding ih.